Na prome lugar, e ta un dia cu nos a decreta como dia nacional, cu pa nos na Aruba ta un dia cu cada aña nos kier para keto na e dia aki pa aumenta concientisacion sobre cu traficacion di hende, contrabando di hende ta pasa hopi cerca, sin cu nos sa. Esey ta uno, pa aumenta concientisacion, y dos, pa nos para keto cada aña y mira cuanto avance nos a haci riba e tema aki. Na Aruba nos tin un punto di coordinacion, un coordinatiecentrum, caminda cu señora Jeanette Richardson Bars ta encarga. Nan ta haci un tremendo trabou, hopi reto. E reto mas grandi ta pasobra nos ta geograficamente situa dilanti Venezuela. Nos a cuminsa cu un silent walk for di Djispie's Place pa Plaza Daniel Leo, cu hendenan ta cana tras di otro, cu un mondkapje, mustrando cu eigenlijk nan ta voiceless. Y kico nos mester comprende ta traficacion ta asina impacto riba un persona cu e ta bira manera un voiceless. E no tin voice mas pa papia, e no por bin dilanti paso e tin miedo, e tin forsamento, tin control riba dje. Y mi ta kere hopi importante pa manera e campaña ta bisa, habri wowo, si bo sa di personanan cu ta wordo exploita, hopi bes door di nan posicion vulnerabel cu nan ta den, pa meld esaki na instancianan concerni, pa asina informacion ta disponibel, pa di forma ey ora e Ministerio di Husticia por actua contra di esaki a traves di investigacion cu mester wordo haci. Pero na momento cu bo ta trece un hende, anto bo no ta regla su papelnan p'e, bo no ta pag'e loke bo tin cu pag'e, bo no ta duna su dianan di vakantie, e ta esclavitud moderno y nos no por acepta esey. Uno, pasobra ta contra ley, nos no kier nada contra ley. Y dos, ora bo ta pensa bo ta biba na Aruba, un dushi isla manera Aruba, loke bo kier ta pa Aruba progresa. E Aruba tin cu progresa pa tur hende cu ta na Aruba. Nos mes, como Arubiano, paso hopi hende ta pensa hende di afo, pero no ta asina. Ta nos mes hende ta aprovecha di un situacion cu otro ser humano ta aden y pasobra e ta bon pa nos. Bo ta paga menos, bo ta duna otro trabou cu bo permiti, bo no ta regel su permiso, etc. Esey mester stop, paso esey ta traficacion di hende. Mi ta kere di forma aki, e un manera positivo pa shock personanan. Paso manera mi a bisa awor, hopi bes nos ta kere cu e tipo di delito aki ta solamente ora botonan cu personanan cu ta bin Aruba pa busca un miho porvenir. Cu esey ta encera mensenhandel y mensensmokkel, pero traha ilegal den construccion, no paga e personanan aki loke nan tin derecho riba dje, kita nan papelnan for di nan y asina wanta nan den un posicion vulnerabel, tambe ta trafica, tambe no, e ta traficacion di hende.